Tukamunjila tuya ku nganda nshika si eh, bena nganda nshika loolu mututu ya mwabetu tusomba banayi tusomba banayi mwabetu. Eyawe, musangu tshini bualu tshiamba buane tshiukampanguisha mikumbu tshini bualu tshia musambu etshi tshiukampanguisha mukumbu kuine kuamba kua se we mumone mukaji mutukudi bakamualukila dibudi liba muteka muaba mukuabu nansha bamubaji udushinga bua kunyanga bana basoba dini basongo ne babadi muaba awu udi bateka nshimi yikidia ne mibi niwamona kwenda kumbele kikulu tshisombelu tshia bakuabu mbiyanyanyi mwale uyabuya witaba ngome uyabu muyangwa babaye uyambuya wangata ngoma yayo muyambwe muyimwa babaye yaya mwafuma kuli bagaya yaya ufuma kuli bagamwine dai mulutulu mukari chengwa bakatali yaya nabakoteli kulo banza ukari wangata bana basokoje bana balonye kuli balonga ashimwako bambile malo a muntu yaya wanyiwe yaya mwachali chibali cha mukari chetu biyaya mwabakatali tunamuli wachikuka mpangwisha mikumbu wewachikuka mpangwisha mikumbu bayayi lwamanya bwakusobole bana benu muyangu chamuwe bana babo kaja babwine lelo muyomuka bachina tunwina bwanga bwala jonesumu muyikulende mukende balele mbela nsoyi manye sangana mwana mukasako bilimo uyomu yawanga tangoma yanyi mala kali bana benzekele lilonda bwala bana babwile lelo buyama ngari mubinyika dina bwane bakali bachikuba bwana muntu wa mukungu bakali bachikuba bwana muntu wa mukungu sangana mwana wami ni mwana amuteketa kadi mali ni bana benze lelo ngatonda kumoya tatu itungete fwafa ileto ngale tubila biyayembe ngata wetu bulala bukwimene sani ngata bulala bukwimene we basera munana wa mubele bajana. Ah, tudi mu bac bua kusambuka tuya Tuya mboka ya mulumba batala kunganda nshika. Ah, batala kunganda nshika twatujina ngani? Yani Mbondo Laurent, capitaine wa Bakalelo. Ah, Bakalelo. Eyo. Kadi Bakalelo lelu mai mabanda no? Ah, tudi periode wa mvula, mai ajuula adi mvula iloka sata alimo kudichinta adi chilembe chuula chichitoma mai. Ah. Pinyo ntatu kayi tunayi mwabeu? Dine ntatu ya buni jiba didi mai ula bakiliamba badi batunyema bakuraje ke badi basabuka badini moyo mukole ke badi basabuka bakwa babuni badi babumvu bo babo basabuka. Ah, epui chintu chibiji njambule ja mashinyi ramp dishala myambuluka molo tudi ni lutatu lwa kwambula bakilia. Bikengela kwenza chini? Bikengela kulepesha nshinga kusumba nshinga ya milebo alomvu mulombesha nshinga kudi bena enabele nshinga ivubele ivumikale miya nanku bitelela nshinga ya milebo ani ramp ikale isombe bimpanshi. Baka wa muchidimu kai? Baka wa mu 2017. 2017. Ah. Uchini mwimba? Eyo uchini mujima. Pinye makutano tunweta mwabe tunweza uchini? Ah, makutatu tuweta aji mabani mubito bishishilana. Kudi 5% wa gouvernement, kudi 10% wa les deux grands chefs, tuni grand chef wa Kasai Oriental, tuni chef wa Lomami. Les deux grands chefs bani 10% 10%. Tuni 18% wa kwenze sanjele yetu ya dessert agricole zili ya majimi. Ah, pinjo le reste des pourcentages tuya ikushia ku bank. Ku Roy Bank bua adi lutatu lumueka baki tshiamu tshinyanka bobu katuela makuta a tuetu kusomba nabi biamu bia kuenza nabi mudimu. Ah. Mpindiau udi ufutshisha makuta anga? Ah, meme ndi capitaine wa bak mais ku mashinyi tudi ne mishinga mishilashilangane. Muena lua makasa udi ufuta 200, muena dikalu udi ufuta 500, muena mashinyi udi ufuta 4000. Mpindieu mashinyi mmashilangane ma categorie mishindu mishilangana kudi mashinyi a manene adi afuta 18000 mashinyi adi malondele 9100 a ndekedi adi afuta 4000. Nutu nukanga mudimu diba kayi? Tutu tukanga mudimu mu 18h30. Bua tshinyi? Bambila ne tuikale tukanga mu 18h katutuite ne mu 18h30 voire meme 19h tudi ne balonyi badi bafuma mu bakua mulongo bayi kalonga mu mu Kasansa. Nanku mbatu autoriser kudi mbulamatadi ne katuena mua kushiya mulonyi kulala ku tshisabu to. Nashiye umue tulama anu bua ne tumusabula aye kalala kumbelu. Wewe tulala muaba eu? Meme ndi lala mu Kasansa. Ah, ulala mu Kasai. Oriental. Ah. Ah, uli Kasai Oriental. Ah. Ndio kutu tuyengu. Tuyayi kunganda njika. Kulo. Mba kwa mulomba kulomeme. Ah, mai mabanda bikole. Tunilitatu ku mai kututenta bakiliamba abunyi banyama bachina mai. Bena moyo mukole ke badi bali bua kusabuka aba. Ah, me dimanya dia mudimu bakiliamba jana batulonda balwa basabuka bo mu tshibidilu. Njile ni njila mukuabo udi muimpe wenyi. Wetu njila muimpe njila wa budimi wa udi ne nsoko ka ne bina bitu ke bualu kayi bakiliamba banyema njila badi balue kupinda lutatu lutu bashala nalu lua kutulongoluela njila wetu wa budimi eu bua ikale muimpe bua bakiliamba mona muakala basabuka bu mu tshibidilu. Ah, lutatu lumvu muo muoyo lua peyage wa njila wa budimi badi batashisha bena moto ne bena mashinyi bikole bako udi ufutshisha 4000 mashinyi adi afuta 15000 ku peyage moto udi ufuta 1000 francs badi ne lutatu be badidi bikole balongamine ka kapita wewe ko kwenu utwakwela kudi mbulamatadi bwani bumbusha koko peyage njila wa budimi ani ah njila wa budimi katu njila wa kuteka peyage to makuta tshiena mumanye to njila nye minyanga mvumana ashinyi badi bafutshisha makuta bua kuenza njila kadi twadi muina bua njila tshiena mumanye tshidi mudimu udi makuta wenza to nanku we mbulamatadi wa charge wa peyage umutumbushile koko peyage mu njila wa budimi kitshidi bena ntanda balomba bua lutatu ludi bamona dituku dionso edi banikaninginingi kakole atuka tuipindia mulomami tudi kuvola batangila pindia mulomami tumbuka mu Kasai Oriental ah. Nunu tulonda bulaba bujima Australie, Etats-Unis, Canada nanku mvua munuambila nifika kunganda njika udi eba nganyi? Dina dianyi meme Nkala Ledi. Nkala Ledi udi nganyi aha? Ndi anyi muntu client sabuka bokoye kunganda njika. Ah, udi kunganda njika. Oui. Udi muena nganda njika? To, ndi mumbuka kumbuji-mayi bokoye kunganda njika ndikatangila muntu. Ah, udi katangila muntu. Oui. Meme ndi chauffeur taximan udi wenza axe Kasansa Mbuji-Mayi. Nganda njika Mbuji-Mayi. Udi munanga njila eu bua tshinyi? Tudi bananga njila eu bualu tshia kumpalampala kena ne binene bia bungi to. Tshibidi mabua kaena momua dianyanga bizubu bia moto to. Tshikala anu nunku wanyi balongolola. Balongolola batuelele ne nsoka bualu bua tudi bapete difficulté dia bungi mu mvula emu mu tronçon wa muaba eu mvula emu loka kuena mushindu wa ku kuhita bimpe to bulaba budi tellement argileux. Mfumu wetu Wetu wa mukalenge wamba bishi mfumu. Meme Celestin Bukasa. Meme ndi muntu udi umbuka ku Mbuji-Mayi mutangile ku Nganda Njika. Ah, meme ndi wa ku Nganda Njika. Udi manye kukasala kako? Ah, ndi mumanye. Meme ndi mukanda wa kompolete ni tshibilunga. Ah, waba mwana nzubu wita mayi munda mwa nzubu bangule menda. Ki meme mukanda wa kompolete ni tshibilunga eu. Ah. Tatu kayi di bakala mona heba. Ah, lutatu lutudi nalu mu province ni njila wa Tshilenyi ni njila wa Kasansa kakuena njila muimpe nansha umuele to. Ah. Mayi nga muula ikele batuelele tshilamba njila tutuke bakabudimbua batuenzele ni ngwa tshibebe bionso mbinyanga kakuena solution to nansha umuele. Banu nulomba bua banuenzela mbanga. Si gouvernement tshili ndomba muntu to. Ah, ninga ba gouvernement tuenzele njila. Wewe wambi muena nganda njika. Meme ndi mukua mulumba muina ntita muina mushia muina nzeba. Muina ntita mushia muina nzeba. Meme ntita mukalenge mulumba. Ah. Lomami ki nduimpa to tetu katutu tuenza lomami to tetu tubina province wa Kasai Oriental. Badi benza Kasai Oriental ntetu mukua mulumba. Adi bamba ne mukua mulumba muenza Kasai Oriental bintu bionso bitu bienzeka bitetu ke badi babienza. Mukua mulumba ki chefferie wa kumpala mu province wa wa Mbuji-Mayi. Ah, ke anyi meme ngakula meme Celestin Bukasa. Ichi jubenga bwanyi katusombi kulomami. Ah, katu tukumbana kuya kulomami to. Bikala nangu. Bikala nangu. Ah, bienzeka. Kadi nyaki mbishintuluka to bijana. Bua kushintuluka si tetu tuakula. Ah, kwina bua kuoblige muntu ku droit wende to. Muntu udi kumbana kuya muaba udi munanga. Ah, kichini meme ngakula. Bienzeka anu bua nganda njika bienzeka bua Kongo mujima. Wikale mumvua bua kuenza udi wenza meme pindi meme ki udi wakula selon ni bakuabu batudi nabu anyi territoire wetu udi kumbana kubienza. Wanganda njika. Ikale ni territoire mukuabu udi kumbana kuenza. Udi bua kuenza ende. Twasakidila tshitu balwila nanga nanga tshidi bualu bua nganda njika ubenga kusomba kulomami ukeba Mbuji-Mayi balwila kabidi tusala twa kwenu balwila ngikadilu ya kwenu batu baselangana bishi kwenu kunganda njika malu mehita bunyi To meme ndi passager ndi ngumbuka hanyu ku Kasai Oriental mutangila ku ku nganda njika. Kikwenu? To kwetu tukuboko kalonji. Ah, oli mukwa kalonji. Anyi mukwa kalonji. Kaje kujukaza chini. To njinye kumalu anya mushinga kunya kaka bintu bya disumba ku ku nganda njika. Tusumba chini. Tunsumba matala nyi tumbele mu chibijilu chanyi. Ndundo matala ukayinga. Ku nganda njika bateka 2000 francs ku nganda njika. Ndundo matala. Na ndundo matala. Lutatu lwa bunyi bwalu munyi kimbi bikimbi vuko konso yokuto. Kumpala bifuinga. Ndo matala vutini ma 800 ni ma 1000 francs pinje mun bibandikala prix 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 exagéré koko. Ah. Nje lutatu kalu bakalumona njikalo. To lutatu ndo kwanga ni moyen de transport. Lutatu lwa bunyi. Kakwene mushindo wa chajenza kabijito atu bahali mjimu ya jenza batu wangu ndashi kwa tu mjimu wa jikalo to antwenzeo. Twambula mashitu kayi kunani kujikalo. To tombula ma 50 ma 40 ma 40. Lutatu lwa bunyi souffrance wa bunyi mu province wetu. Jinga jiji chini. Jinga jani gouvernement mo kutwele kuna shemenji kutukabile kumjimu kwa itu mwala twenze itu bakuhesha koko. Maweto. Weto. Maujina ngai. Mwambuyi mwaje. Mwambuyi mwaje. Mwambuyi twele kukasala ka kwenu mwambuyi wetu. Mshimela kasala bwana. Kwa kasala? Eh gele gele. Ma ugomanye kukasala ujana mwenga. Mema. Mema njikalundo abali mani munanga. Mvula kaloko bakateta kumayi. Mema kalamba mukwa mkenyo walubomu. Wabajira mpasuni masala. Bitondole kudinga mwa kutola. Kimema njo. Mukunda kulikasa. Kikwe yawo. Kwetungu kalambayi. Kalambayi. Mbayi wa tata ni mbayi wa nana. Katomba mwambwila mulu. Mema njowo. Mukwa mkenyo walubombo. Wabajira mpasuni masala. Kimeme utawanyi. Twasakidila twasakidila nganyi mukwa busimawo. Tufuluka kukwetu uri kweyi byako tibikala nunu ah mauti yako mema mema ndi mwambuyi mwakabanga mpambanga je mbujwandela babili mema wakwalekela wanzubu ni mwambu wakoyi chumbulambula wabali bumbula njila bina wenyi bwalu bweba wambila mwina ndayi kwambili kabimba nzubu wa mutoyi mema wakwalunga na walu abeluvwenga kikweyi yako kubina kabimba kubina ntitata bala mwina mwaji walekela wanzubu londa uyaya wa wakulushiba lwachunza wachunza lala hashiba kwela kabwenga munda ah bintu bimpa be nganyi nganyi mukwabo wami kabimba kukabimba ah mwamushishuka kushuka kutwele tufuluka kukwetu ashuka ashuka mawe juka juka mawe wanyi mawe maweto weto wewe kinganyi mema ndi mwamushirwa kalala meme ni mulumbu wakalema mwena senga chibatole kabata mwena tanda chila na mshalo shomo na mwaji meme wakalishima munda mwine butuku sendeka nyingo meme mwana mulungu vile masala bitoko meme mwana bebe byambala bala mungu chatu zako meme njani ndi woja wache wakala lwa milembwa mulukalaba muchibata mulukalaba betu ba muchibata ba mulukalaba muchibata. Bye. Tudi mu bwatu twenda tuya ku nganda nshika. Aba tusabula mu bwatu bwalu mayi muula. Ah, matuku a bungi si. Ah, Sylvain Kabaselu katubanda mu bwatu. Bidimu bia bungi eh? Ah, tudi mu bwatu twenda tuya muaba eu. Ngenda nya ku nganda njika. Ayayaya. Bianusami ni moyi. Tuela mioyi kudi Kalonji wetu. Hein? Kalonji. On bi connaît, hein, mais on bi fait semblant. Twasakidila kudi bamamu bonso batu batunanga, bambi bonso batu batulombela ku Nzambi. Ah, ne bamona nkayenu ntatu itudi nayi. Bionso ebi bidi anu bua kwetu kakujiminyi to. Tuenda tuya ku nganda njika, mayi muula bua kusabuka mbualu bukole. Ni bak. Tatu wetu awo. Wetu semena kuku ne tatu. Uyimanya kukasala ka kwenu anyi? Eyo meme ni mwantandu mwene kayemba kasala kwantandu kuchilombelo mukwanda mwene bujimbwa. Meme wa kunsulu wa kumonzu. Meme wa kujibe wa kukaya kalikele mbobu myonji. Kunilwa bakasanda. Ah. Imeme nyeyewa. Kikwe yako. Mumbena kayembe. Mumbena kayembe. Ah mukasansa. Ah. Twasakidila. Taunyanela moi. Ah. Nulwai tuyikila isi. To kakuibwalo. Balo kunutangila kokulelu. Twafika. Ah. Ka bwatu mwenye nungu tatu tufika mpinyo. Eh? Ka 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 bisabata siya bweji mais. Embya utegano munyi. Ah? Tudo de machine. Ememu. Twabojile mami. Twabojile maweto. Ma tuingile ku bwalu tuingile ku tuende kukasala ka kwenu mawanyi. Meme ndi ntita mukaji wa kumingale benda lala hashi ngwele kasenga munda meme ndi wa kumbolo ya bitonga mfuli ya manu. Ah bon? Eu ma kati wai ai ma ushikisha kusi wai. Ngwesho una shaka afe ma wanyi wai. Ei. Eh? Bai go ka fesi mwine yongo wa mwaka bala wa mwavi. Ai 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 ai. Kasala ki. Ntita wa kumbolo ya bitonga. Ntita wetu lala hashi ngwele kasenga munda. Wakulushibelo lwachunza achunza lusibelo luyika milungu ishinzala ya kusuma wimba milungu waje milungu ayi mbolo ya bana baluma. Ah. Ntita wakwetu wakalumbi. Kikwe yako kikwe yako ma kikwe yako. Wafa utatu. Twasakidila kikwe yako. Kubena kalenda mwakasumbi. Ah. Mukwa mukenji mujima. Toni chilenyi ni lwa mwela. Bose bana ni ba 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 ntita mukaji. Ah. Bantita mukaji ni batelejani. Ni batelejani akakasala. To to to. Twasakidila. Kwetu kakushimini bijano no. Ah, muntu kwa ulinga mani chola washa jeba wa yangu mamisoko. Onji kukabwa, ndikukamisha. Eh. Muntu muntu yonse jinchenda chikondo. Ngaje ngala nyahanyi kumamisoko yoko. Ngwa musanyi mbanda kwanyi kundeka. Mashinyi nalwa ndeka ni. Nzami wa bantu bonse. Jim Kalanda. Jim Kalanda. Hein, Mamuntum. Ah, wamonisi. Hein, Mam Claudine, Godefroy Changala, Godefroy Changala. Bakulu bayi. Nuke bayi ngala nulomba. Usomba kweba mama cholo wetu. Watakukantu aka nika kuambulisha. Tatu wetu Ma twambile kujina jeba. janji bilonda bilochi mwaka mu. Ma utwele kukasala ka kwenu. Meme ndi mulambwile wa kwa manjilo ngachinza mwaka mboto akalonga mwajeka jeka jeka. Meme ndi mukwachile mwina mwenza. Mukaboka modikela mulumba moyi. Wa muchi wa mulungu ongo akajanja akatobo. Kwetukwelele munyashi chondo kwele chinene kusamuna chikesi. Meme ndi wa mwetu mulukoka. Mwailunga mwamba mwa mwamba kahendi muntu chibindi mushala konga mwishi. Bilonda wa binyika ba mulunda wa mwinyika ba mishirimba. Mwaka mo ulekela babu. Ah? Meme ndi muanabu ne balumiana bonso. Muanabu ne Ilunga ne Wode Kamama wa Kakulu wa Kajula. Meme ndi muanabu ne Belele Bele Belela. Muanabu ne Kazadi Tshibwenga ne Mukenga wa Tshienda mu Mponda. Muanabu ne Tshibanga wa Babizembu. Ki meme muena ntumbu wa kuambula mayi Kalonji wa Ndamuneu. Kikuehiaku. Kubakuatshileu bina muenza mua nsanga. Ah, bakuatshileu. Bina muenza mua nsanga. Mua nsanga. Ah, mua nsanga munena. Badi mu Lomami anyi badi mu Kasai Oriental? Badi mu Lomami. Badi mu Lomami. Amen. Oh, tuasakidila mawa mm. Tuasakidila. Tuasakidila mfumu wanyi. Tuasakidila mulundo wa bana. Amen. Mm. Bia kwetu bidi anu ngusi. Eh, tumvua kutusala tua kwetu malu a madimi kwetu kudi bishi ngikadilu ya kwetu mema tshiola tshiena ngenza bintu ebi bua kuwekesha Kasai to bualu bantu bakuabu babumvua bibi bakulu banyi bakuabu babumvua bibi bua tshinyi tshiolo udi uleja anu miaba ya mibi ya Kasai mu Mbuji-Mayi mudi miaba ya mimpinga tudi ne tudi ne hotel inga tudi ne piscine inga mu Mbuji-Mayi emu Andi nuleja bintu ebi mbua binuesha lungenyi, numona bia kuenza, numona bia kuenza kuetu. Ki andi nuleja, tshiena nuleja tshianana to. Ndi nuleja bua ni baba basue kulua kuenza tulasa, balua benza. Baba basue baba basue kulua kuenza matanda manene, balua benza. Baba basue kuibaka manzubu, baba basue kuenza madimi, balua benza. Ke tshinyi ndejela bintu ebi, tshiena ndeja bua kuwekesha kuetu to. Udi utangila bindidimbi, udi utangila bindidimbi nansha misangu itanu bua umvua ni tshidi usua kuamba ntshinyi, tshidi usua kuleja ntshinyi. Ki umona musangu umue ubangisha kumpenda, ubangisha kumpatula meme bu manseba hein Kalonji. Bantu aba bamona meme bu ni manseba wetu wa manseba wa kuinshi kua mayi eu to. Wetu awu, jina dianyi Franck Ciola. Ndi mufuatudi wa kalanda a musenga wa bindidimbi mu bitaatshi wa dipoku. Ndi mu ditunga dia Kongo wa mungalata, nangananga mu Kasayi. Ndi muenza tudiomba etu mu tuipatshila etu. Kuzanjika ngikadilu ya Baluba, kuluisha bundu bua muakulu wa Tshiluba, kumanyangana Baluba bonsu pa kuikala bamue, kuambuluishangana tuetu bonsu. Lumonu lua tudiomba etu ndua kuambuluisha Baluba bonsu badi bamuangalaka buloba bujima bua tuikala pamue ne ngikadilu ya kuetu bua kubenga kuhua moyi kuetu kundela. Kuetu nku Kasayi, mu polovensa wa Kasayi kakudi bitala bidianza kusama. Polovense eu udi munkatshi mua ditunga, mukosolola katshia ku tshidimu tshia 2015 mu bitupa bisatu, Kasaï-Oriental, Lomami ne Sankuru. Badi momu bua bia pa 360 mbaluba badi ne nikadilu yimue, muakulu umue ne muji umue. Polovense wetu mmubanji mu diama, fer, malachite, kadi badi mu polovense eu mbalanda, bapela, batshiaya bena Kongu bonsu ku bulanda buabu. Bionso ebi mbifumina ku bulombodi bubi bua kale, lukota ne kubenga kumueka kua mbongo. Ki bualu kayi bena Kasayi mbamuangala. Mu ndongamu yetu tudi tuakula bua kutanta kua bena ntanda ne nsombelu muimpe mu Kasayi mutoke, Kasayi ka kudi bitala bidianza kusama. Katupa ketu ka buloba kadi kaya mvula kengelela. Ndi ngenza documentaire, ndongamu ya ngikadilu ya kuetu, bia kuseka, sendema, ngumu anyi maluba mu muakulu wa ku dibela, tshiluba tshia bankambua, malongesha mu manayi, mianda ya lelu lelu anyi mapiamapia ne mianda kabukabu idi yenzeka kuetu. Franck Ciola wetu ntudiomba tua haluntandala mu YouTube. Tudi dijinga ne dikuatshisha dienu. Franck Ciola wetu ntudiomba tudi tukunguila mu Kasaï Oriental bonsu pamue bua kuzanjika kuetu kakujiminyi. Muamba baluma muamba bakaji. Franck Ciola wetu bonsu.